Kali ini kita mau servis pedal cork seperti ini. Ini kita nggak tahu nih kenapa dia saat ditekan nggak berfungsi, bisa putus kabel atau rusak. Karena saya pakai multitester seperti ini, saya tekan harusnya dia gerak. Nah, ditekan harusnya gerak. Nah, kita coba buka dulu apa yang kejadian di dalam. Kita buka. Semoga hardware-nya tidak patah. Kalau hanya putus kabel dan kabelnya jaraknya pendek, kita tinggal potong. Kesulitan apa istilahnya, penopangnya harus dicabut seperti ini. Kita lihat, bentuknya seperti ini nih. Kita tes dulu kabelnya atau hardware-nya. Putus. Oke, berarti groundnya hidup. Nah, kabel yang hitam bergerak. Nah, coba kita kabel yang putih, berarti plusnya. Di sini putus. Kita coba potong dulu ini. Semoga patahnya di lipatan ini. Kita coba putus, potong. Coba potong. Nah, oke. Aduh, keras juga nih, karetnya tebal. Ada groundnya juga. Oh, ternyata isi kabelnya dua. Nah, ground tadi yang tadi warna hitam, ternyata isinya ground. Kalau biasanya ini minusnya. Kalau alurnya kabel putih yang di dalam itu ke ujung pangkal sini, nah yang ininya ke posisi di sini. Oh, kok gampang putus ini. Jadi kayaknya kabelnya gampang putus nih. Saya potong lagi. Harusnya pakai cutter. Kita coba cek nanti di multitester, kabelnya masih nyambung nggak yang di sini. Kita tes di multitester ini. Nggak bisa berdiri tapi kita nggak bisa. Nah, bisa dilihat, masih bisa dilihat.
Oke, ada gerak, tinggal kabel yang putih isi plusnya harus ke ujung pengas ini di multitester gerak. Ternyata putus. Nah, putusnya di mana? Panjang sekali. Kasus seperti ini bisa jadi putusnya tidak ketahuan atau di sini mungkin. Kayaknya seperti ini. Oke, stop dulu. Terus kita buka. Jadi ini kabelnya kayaknya putus, entah putus di mana. Ketahuan ya kalau putus. Potong saja ini masih bisa tidak. Tapi kalau terlalu pendek kita ganti kabel dan ganti jacknya. Ini masih putus, sampai segini aja masih putus, berarti fix kabelnya terlalu pendek, jika harus diulurnya ke sini. Bisa juga putusnya di sini. Oke, saya skip dulu ya. Kita ganti kabelnya. Nah, dulu. Jadi apalin ya. Ini plus sebelah sini. Oke, sudah. Seperti ini. Ada kabel warna ini, kita potong salah satu, ambil. Coba aja saya ambil yang warna merah, warna kuning. Kita mau jadiin warna merahnya plus, warna kuningnya negatif. Jadi supaya hafal nanti. Tadi di sini plus. Oke, kita coba lagi.
balik deh, warna kuning plus, warna merah negatif.
plusnya kuning nanti begini nih. Oke, kita coba dulu. Sambung sini. Coba oke. Kita gerak atau tidak di sini. Gerak ada jarumnya, gerak dikit tuh. Oke, sudah selesai. Terima kasih.